lèvre inférieure pendait comme un câble somnifère. Ses dents n'étaient pas lavées. La poussière se mêlait aux ondes blondes de ses cheveux. Engourdi par un assoupissement pesant, broyé contre les cailloux, son corps faisait des efforts inutiles pour se relever. Il gisait là, faible comme le ver de terre. Impassible comme l'écorce. Des flots de vin remplissaient les ornières, creusées par les soubresauts nerveux de ses épaules. L'abrutissement au coin de porc le couvrait de ses ailes protectrices et lui jetait un regard amoureux. Ses jambes aux muscles détendus balayaient le sol comme de mains aveugles. Le sang coulait de ses narines. Dans sa chute, sa figure avait frappé contre un poteau. Il était sous, complètement sous. Sous comme une punaise qui a mâché pendant la nuit 3 tonneaux de sang. Il remplissait l'écho de paroles incohérentes que je me garderai de répéter ici. Si l'ivrogne suprême ne se respecte pas, moi, je dois respecter les hommes. Le hérisson qui passait lui enfonça ses pointes dans le dos. Le pivert qui passait lui enfonça le bec entier dans le ventre. L'âne qui passait lui donna un coup de pied sur la tempe. Qui passait lança un jet de bave sur son front. Le lion qui passait inclina sa face royale et dit: pour moi, je le respecte. Que sa splendeur nous paraisse pour le moment éclipsée.
orgueilleux et n'êtes que des lâches, puisque vous l'avez attaqué quand il dormait. Seriez-vous content si mis à sa place, vous supportiez de la part des passants les injures que vous ne lui avez pas épargnées? Les applaudissements du morpion et de la vipère fienta pendant 3 jours sur son visage auguste. Malheur à l'homme à cause de cette injure, car il n'a pas respecté l'ennemi étendu dans le mélange de boue, de sang et de vin, sans défense et presque inanimé. Alors, le Dieu souverain, réveillé enfin par toutes ces insultes mesquines, se releva comme il le put, en chancelant, alla s'asseoir sur une pierre